Hola, ¿cómo están? Hoy voy a hacer un unboxing de Adidas. Una pelota y unos zapatos. Vamos a empezar por la pelota. Como pueden ver, acá es de fútbol, del 5. Ya sé que ustedes la van a ver al revés. La están viendo, ahí solo un 2. A ver, vamos a tratar de abrirla. No, mejor no la abrimos, se la voy a mostrar por todos lados. Acá, por ahí. Para que vean, acá están las cosas y para que vean que es de Adidas. Y ahora vamos con los zapatos. Adidas son los de Pogba, los Ice 17.3 TFG. Miren, están por atrás, ahí pueden ver. Y acá está el izquierdo. El izquierdo con todo ahí. Y acá está como ponérsela así. Ya sé que no se ve nada, pero es como para mostrársela. Y ahora voy a mostrarles otros zapatos que tengo. Ahora vamos para allá. Acá están mis otros zapatos. Ya sé que no me veo nada, pero acá voy a sacarlo, uno y el otro. Ya sé que no son los dos, pero estoy mostrando. Ya, ahora volvimos donde siempre hacemos los videos. Sorry por que se vea tanto el dedo. Tuve mucho error recién, así que sorry, yo creo que soy malo para grabar. Miren, acá están sucios, ya lo he ocupado. Son unos 16.3, los del 2016 de Pogba, Adidas, como pueden ver, que a mí me encanta la marca Adidas. Ahí pueden ver, toperoles y ahí. Y la otra, yo creo que han sido las mejores Adidas que han salido de todas. Y esta no la mostré atrás. Y las Adidas, hasta igual le voy a mostrar. Ahí, y ahí, esa es la marca. Espero que les haya gustado, denle like, suscríbanse y ojalá que les guste. Chao, suscríbanse, ojalá que les guste, denle like y suscríbanse. Chao.